Hello viewers, moi aji bi gana ekta kuri dibo. Awaz tu bia ase hoile bi moi gana ke bishi morom kure, chukri time te pra. To moi aji tu kila gana kuribo, eta tak bi yad nai hoile bi moi ekta gana mon te yad ahala ekta kuri dibo de. To sob manu pra alchi na kurna moi ke bi support kuri thakibi, aro moi la videos khan eni ekjun ekjun ke share kuri dibi aro comments kuri dibi de koina etu bi first request kuri ase. Manu khan pra, moi la friends khan pra, nohole kunuba kunuba pra moi ke keter training loise na kina koina moi ke hudi thaki, hoile bi moi training lua nai. Moi la dada, moi pra dangor duita ase, to tai jun pra keter ani kena rakhise koile to moi asti tai jun nathaka time te moi chupai kena keter khan loi kena mari sabo ena na phat rakhi dibo ena na. Moi la dada khan pra keter chuise na ena koile to nai, chua nai, eneka koi thaki thaki na chupai chupai kena tai khan la keter mari kena moi keter mari bole janise. Hoile moi ki la chord ase, ki ase, ki ase, etu khan bi eku najane de. Moi la own pra hi eneka mare. To manu khan pra G chord, E chord, ki ki ena koile to moi etu khan C chord, etu khan koile bi moi nabuji najane. Etu karne moi ke maaf kuri dibi, moi tu misa misi eni moi ekla jania laga eni eneka gana kuri thaki de koina etu bi first jani di ase. Moi khan pra kuntu bishi morom kure, etu moi khan try kurile to eni jani jai de koina etu bi eni keter morom kura khan bi bishi ase. To hat khan etu khan bishi bikhai hoile bi etu bikhai le bi jabardast eni mari thakibi, eni jani jabo. Eni moi bi kitiaba moi la bacha khan ke shikai di to etu time te bacha khan hat bikhai ase koina chari di, etu pra bikhai le bi, etu bikhai le bi jabardast eni mari thakise koile to etu tan hoi jabo aro etu bacha te sound clear olabo koina moi bacha khan ke koi thake. To moi la bacha khan bi olop olop jani thaka time te bacha khan sob hostel te hali dise. Ena hoa karne etia to takhan ola time te to ki jane pauri kena bi olabo pare, hoile bi para tak takhan hostel pra olaise koile to aro moi keter to shikai thakibo, takhan pra bi bishi morom kure.